min an usyrika bika syai'an a'lamu wa astaghfiruka lima la a'lamu. Ya Allah, aku berlindung kepadamu daripada melakukan syirik apa yang aku tahu, dan aku mohon ampunanmu ya Allah terhadap syirik-syirik yang aku lakukan padahal aku tidak tahu. Maknanya kata Nabi, bila doa ini dibaca, insya-Allah cover mana syirik-syirik yang kita dulu tak perasan, yang masa silam kita pernah lakukan. Saya ulang sekali lagi terjemahan. Ya Allah, lindungilah aku daripada menyengutukan Engkau dengan sesuatu yang aku tahu, dan aku mohon Engkau ampunkan dosa-dosaku sekiranya pada masa silam aku pernah menyengutukan Engkau padahal aku tidak tahu. Tolong ulang sekali lagi. Allahumma inni a'udzubika min an usyrika bika syai'an a'lamu wa astaghfiruka lima la a'lamu. Hadirin dan hadirat, andai kata seseorang tak dapat dikufurkan atau disyirikan, nomor dua, iblis akan cari agar orang itu buat bid'ah. Kita semua tahu bid'ah iaitu beramal tidak ikut sunnah Rasul. Kita reka-reka cara baru yang tidak ada dalil dari Nabi. Hadirin dan hadirat, bila buat bid'ah, ada tak kemungkinan amal itu ditolak? Ada tak? Ya, Nabi bersabda, siapa buat amalan tidak ikut cara kami, ditolak. Kalau tak berhasil membuat orang itu buat bid'ah, baru dia akan cari perkara ketiga, iaitu kabair. Kabair maknanya dosa-dosa besar. Minum arak, berjudi, berzina, itu semua adalah level yang ketiga. Yang pertama tadi apa yang dicari oleh iblis dari kita? Kufur atau syirik. Tak dapat kufur atau syirik, dia suruh kita agar buat bid'ah. Tak dapat bid'ahkan kita karena kita kuat pegang dengan sunnah, dia akan suruh kita buat dosa-dosa besar lainnya selain syirik dan bid'ah. Nah, apabila kita juga tidak buat kabair, baru dia suruh kita buat saghair, dosa-dosa kecil. Dan apabila dosa-dosa kecil pula kita tidak mau buat, dia akan berpindah kepada yang kelima, agar kita mengutamakan perkara mafdul daripada afdal. Apa pula ini Ustaz, mafdal dengan afdul? Mafdul dengan afdal. Hadirin dan hadirat, antara salat di surau dengan salat di rumah, mana yang lebih afdal? Di surau. Salat di rumah antara sendiri-sendiri di setiap bilik dengan kita himpunkan agar berjamaah, mana lebih afdal? Berjamaah atau sendirian? Nah, iblis akan berusaha, walaupun kamu digoda tak salat, tetap mau salat juga, dia suruh salat sendiri-sendiri. Dia suruh salat di rumah saja, walau surau dekat tak mau datang. Dah cukup dah, kata. Cukup makan dah. Sampai begitu usaha iblis agar kita jangan dapat ganjaran yang banyak. Nah, apabila orang tersebut tak dapat Ustaz ulang sekali lagi, afdal lebih baik, mafdul kurang baik. Jadi salat sendiri kurang baik, yang afdal itu berjamaah, itu lebih baik. Jadi iblis begitu jahat dengan umat manusia, tak dapat ini, tak dapat ini, tak dapat ini, asalkan orang tersebut tidak banyak bawa bekal untuk bekal akhirat. Nah, apabila orang tersebut suka mencari amalan-amalan yang afdal, tak mau mafdul, lalu bahagian yang terakhir, iblis akan goda lagi agar orang tersebut leka dengan amal-amal mubah. Amal-amal mubah maknanya amalan-amalan yang tidak membawa apa-apa pahala akhirat, juga tidak membawa apa-apa manfaat duniawi. Umpamanya petang-petang bulan Ramadan, cucu nonton kartun, atuk pun numpang sekaki nonton.
walaupun tidak ada apa-apa dosa insya-Allah, karena hanya mainan-mainan begitu saja. Anak atau cucu main game ataupun ikut main game, walaupun tidak ada taruhan, itu maknanya mubah. Syaitan dah berpuas hati dah, berbanding datuknya itu ambil Quran, baca Quran setengah jam, berapa banyak pahala. Setengah jam bersama main game dan nonton kartun, walaupun boleh, tapi tak dapat apa-apa. Lihat begitu jahat tak syaitan itu, sampai ke peringkat itu. Kata Imam Ibnul Qayyim rahimahullah, ada 6 peringkat godaan syaitan. Satu. Ini yang dipanggil dengan khannas. Tak dapat satu. Tak dapat satu. Itu yang dimaksudkan. Oleh sebab itu, tak dapat goda kali pertama agar Ibrahim jangan sembelih, agar dihalang, tak berhasil, dilempar sampai tersungkur. Ibrahim teruskan lagi, dia ganggu lagi tak? Lempar lagi, teruskan lagi, diganggu lagi tak? Itu yang namanya khannas. Baiklah hadirin dan hadirat, ingat, iblis adalah makhluk yang paling jahat. Itu sebabnya di depan Allah dia tak segan silu berazam untuk menyesatkan manusia dari jalan Allah yang lurus. Tolong ikuti. Qala fa bima awaitani la aqudanna lahum siratal mustaqim. Iblis menjawab, karena engkau telah menghukum aku tersesat, aku benar-benar akan menghalang-halangi mereka dari jalan engkau yang lurus. Lihat, iblis berazam di hadapan Allah, karena engkau telah tetapkan aku ini sesat dan kekal selama-lamanya dalam neraka, aku berazam, wahai Tuhan, akan menyesatkan manusia anak cucu Adam dari jalanmu yang lurus. Hati-hati, inilah musuh utama kita. Dan hakikat ini disebut oleh Allah pada ayat 60, 61 dan 62 dari surat 61 dan 62 dari surat Yasin. Ini ayat ini cukup familiar bagi kita. Tolong ikuti. Alam ahad ilaikum ya bani Adam alla ta'budu syaitan innahu lakum aduwwum mubin wa ani'buduni hadza siratum mustaqim. Bukankah aku telah memerintahkan kepadamu, wahai Adam, supaya kamu tidak menyembah syaitan? Sesungguhnya syaitan itu adalah musuh yang nyata bagimu, dan hendaklah kamu menyembahku. Inilah jalan yang lurus. Jadi jelas dari ayat ini, Allah sebut syaitan itu adalah musuh kita yang nyata-nyata. Adu mubin, adu musuh, mubin adalah nyata. Kesan takwa dalam kehidupan. Ini Ustaz tadi dah jelaskan bahawa berkat daripada ketakwaan Nabi Ibrahim, akhirnya beliau lulus dengan cemerlang dan anaknya Ismail terselamat. Yang ke-12, kebanyakan manusia mengikuti jejak syaitan. Oh, Ustaz, betulkah statement ini? Allah sebut dalam Al-Quran, sambungan ayat tadi 60-61, ini ayat 62-nya. Walaupun sungguh banyak panduan dalam Quran bahwa jalan yang lurus adalah jalan Allah Al-Quran dan jalan Rasulnya Al-Hadis, namun sungguh banyak manusia yang kecundang. Kebanyakan mereka lebih suka mengikuti jalan syaitan yang sesat. Allah berfirman, tolong ikuti, walaqad adalla minkum jibilan katsira afalam takunu
kilo